Raja nami, tulang nami, raja papahan. Asatuk takas sangap rajai. Hola papaha maju kami tulang. Nauli amang boru, pak paham. Papahama. Mau lihat tema raja nami. Bolo hami do pamoro mu raja siregar raja nami nunga mangaradi hami. Partikian pasatami tu rajai. Mau lihat tema di Hamuna amang boru nami Raja Sirigar. Raja Sirigar dote. Oh lo tulang. Raja ni amang boru di dokna tua-tua. Tek-tek dotong mulani tortor ser-ser. Tek-tek dotong mulani godang ser-ser mulani tortor. Asa sise do mulani hata. Sukun mulani uhum. Artia si bahasada. Artia si bahasada si pahadua. Asa tundenggak kita makatai raja ni amang boru. Pasahat tamu maju atong pinggan panukunan. Dapok mampangomongan. Lesia narata di batu panutuan nang makata matutu raja. Pasahato mapingga panukunan. Mangarade marajai pawarhaton nami mapingga panukunan. Sak kami pamoromo raja siregaron. Boru nami pasahat tamu pingga panukunan. Tuula-ulat raja papahan. Tapuk nai pasahat tamu tutulang. Mau lihat tema raja ni amang boru. Nauli raja nami. Dison nunga di pasahat tamuna ima pinggap pasu pinggan naso hariapan pinggan panukunan. Emma tutu raja nami. Asima rohani tuhata ala tatamon atong raja ni amang boru. Asa mamasu-masu matuhata diulauta di bagasa sadarion. Marsangak matuhatai las nirohama dihita saluhutna. Ima tututulang. Raja ni amang boru di atas ni pinggan panukunanon di patu pahamuna do ima napuran mauliate napuran tiar. Amang boru gabir maun atong di dairi napuran maun atong diakola di bibir do atong daina nang disido nang tabona si jala si paulak ho saloja asa napurat tano-tano rangking masiranggongan molo tung pebadatta parodao to ditaimat tong marsi gonggoman. Emma tutu. Raja ni amang boru di patu pahamuna do sonat tong ima perbue pir perbue sakti perbue siribur-ribur asa pirma pokki baul-baul maparcalongan pirma tong todita luju-luju manang diaka pangomoan. Emma tutu raja nami. Raja ni amang boru tadado tok kamuna. Tadado tok kamuna amang boru pak ni gaja tu pak ni hora. Anak ni raja do hamuat tong pahupu ni namora. Dison di patu pahamuna amang boru. Ima ringgit sitio suara. Ringgit namar mata nasinetak ni pamaretata. Asa dohonom matong songon hata pangidoan. Asa binukka ni tarabitang asa binukka ni tarabitang tu sanggar maaporik tulubang matong satua gabe matong naniula silur akapapahan horas mapardalan-dalan mangomama nang partiga-tiga. Ima tututulang. Atong amang boru asa huhalasok kami jo ima dinapilasat munaon opat hubat time atong tolu amang baru asa tubu atong agka ngolu-ngolu. Ima tututulang. Songonima dihita peparan yo puta di bagasat tikyo dihita na maramarangi. Di pasahat raja ni amang baru tatolu tu hita. Sadamon ima dihita na maramarangi na siya bola siya birang nami. Sadanay dihita na maramarangi na di siya bola siya nami. Moloon na de, alagwar na nakining sitio suara, patio suara ni parhata mon. Didok na tua-tua, nidurung si bahut, didurung pora-pora dapot si bahut. Molo adong akka silas neroha, pinamasuk matu hajut-hajut, ulang sanga di pangidodongan. Mau lihat Pak, las maruhat tadi sih. Mau lihat raja nami, idok na tua-tua, poltak matani bula, besar matani yari, nungatakas supasahatami tohamu, hula-hula nami, raja bapa pingga panukunan, di paula raja mamu setohami,
sada nagabe pingga pangalusi namar lapatan mo raja nami asasadahami namar dongat tubuh paparan nyopunami toga siregari mangalusi sukun ni rajai jala sipatio suara maon nasada tulang jala sahu hataho joto hami namar dongat tubuh te raja nami Lauli amang boru. jadi songoni ma dihita namar dongat tubuh takas do siap pingga panukunan ng tupata pasaha tuhula-hulat taraja papahan di paulat nasida sada tuhita songon pinggan pangalusi namar lapatan may nasahali mangalusi mahita di namar dongat tubuh poparan puta toga siregar huamatom majonate anong pehita dong 10 launon makatay pehita nongate bolosonari tabagi maul manukar dos matahita te udukok kamu sa posroha ido Naing pasahat ton sinamok ni boru nami. Sadia godang matong masna, sadia godang perakna, sadia godang masere. Piga harbangan mahorbo, piga harbangan mahudana rajani amang boru. Takasma rajani amang boru hatahok kamuna. Sidok boti mahami rajani amang boru. mau lihat ma raja nami tohodoi bolo binua boru ni raja nagabe panyaran niba pasahatom matutusong pangiduan ni rajai sinamo ni boru ni raja piga horbo hoda lobu mas perak do ringgi sitio suara raja nami raja bolo mersatabi hami 10 jari-jari pasapul sada simajujung nami bolo tung siap pangiduan nami raja nami hupasada hami mei pangiduan ni raja hoda horbo mas perak do serena hibul mahu pasahatami tu rajai parsinamo na hibul mahami raja nami hupasada hami mai gabe rupiah manang ringgit sitio suara sahali manobahon sahali pasahaton ima elek-elek nami tu rajai buti matulang Ima 150 juta rupiah. oh lo raja nami Bison lunga sahat sinamot ni boruta. Godang na 5 juta, 70 juta, 10 juta, 120 juta, 150 juta. Kami jala horas pasat tamu matu juta.
Mula tema dituhatta. Songoni ma di hamuna nahu persangapi hami. Rajai sianipar. Raja Nabi. Rodo hami di son pakpahan huta raja. Dinang memuka partodongon hami. Dohot pamuruata Sregar. Ima nang majalo pasu-pasu pardonga saripeon buruta dohot beremuna. Di bagasa sadariosa bagas joron itu hatta marhiti na posona. Raja nami sianipar dison arong do hubuak kami tanggo-tanggo na bulun. Nabarlabata mulai sadarion molohamu di jolo hami di pudi. Molohami di jolo hamuma di pudi. Anggia mamarhite ulotong rapita. Dinalao mangului. Madarupun akka Raja Sregar. Hahadoli perhudul di son arong duhubuak kami sikak ni tua takasan. Didok na tua-tua asa takas maju purba takas uju akola takas mahita maduma. Tumakasama di nama mora. Tangiak tutu hatta anggia mayana kotaon tubuh lalak tubuh sikur solota bunga-bunga. Tubuh anak mayana kotaon tubuh buru. Dengan nasi di matongi saur matua. Takas laki di jolun yak karaja daho inata soribada. Nunga hujalo hami sinamo di borutei. Gudang sehamulatehum otik las mahita makalasong. Pasahaton naima tuhamuna ha parhudul nami. Didok na tua-tua dak sudah pulun na sesako palia dak sudat adat dohot uhum molotok pe pabananiwa na sosadia. Las marohamuna soto manarita to dimuna rawartang yang maya tutu hatta anggia maya anak koton jupan na diluan na dabok na jinalahanna sinur na pinahanna gabi matong na niyula ni tangan na tujuluan ni arion asaboy na sida manguloy hida akka hula-hulana hahaparhudul molotup pinasongonina hupasatami las marohamuna tuhamma nama maso-maso hida. Songonima dihamuna anggi parhudulami raja papahan. Lau songoni nang di amang boru nami Raja Sregar. Mauliate mata pasahat tutu hata pardengga basai. Bui dengan merdalan ulauta di bagasa sadarion. Bolohami sian hula-hula muna. Ngatakas masailah seruhanami. Dung boy marhasohota berenamion. Lausongoni madi hamuna anggi parhudulami Raja Papahat takas di pasahatamu. Tuhami haha parhudul muna Raja Sianipar tanggo-tanggo na bolon tangiak pita-pita mau natok tua mata martua di bata tanggo matong dihitau penggabian tanggo parhorasan asa marhite ulaota di bagasa sanarion tabba makalas niroha tabba masangap tabba gabi di hamuna tarlumobi na marhula-hula boru. Takas do tutu di ulah kamu ada doho uhum. Na pinasaha ni uputa si jolo-jolo tubu. Bolo marhasohota na tong berei. Pasaha ma titi marakop. Hatani na tua-tua madok ho pejabu ho doi marbulang-bulang. Manak siya dia pinatong berei
mengalak boru hok doi boru ni tulang. Songonima nang di anggi parhudulami papahan terlumobi madi boru nami naung takas marhasohota dohok berenami. Molo di hutan nami atong boru papahanon, boru siani parmaon. Takas mahita sisada boru di paso-paso Tuhan masuk dia kasakapta. Tang yang ngami marura tatong yatok tutoru marbuluk tukijang. Maranak marboru atong sahat tu namar nini sahat tu namar nono. Songoni penaboy upasatami di Bartikienon. Mula dong atong ulaw nanod di amang boruta. Raja Siregar. Bulu hamu atong raja di jolo hami madipudi. Lau songoni ma nang sebalik nga. Mulu hami nagabi di jolo anon. Tong ma hamu mangihut siapudi. Songoni ma hatasya kami tulang ni berenami Tuhan ma namang aramoti hita saluhuna. Jina lo mati timaraku, mirong mahata masu-masu. Dakani haudulan, baik pancomuran tirere. Saya hondoi bonu nitulang, boru sepedi alak bere. Saya hondoi bonu nitulang, boru sepedi alak bere. Satabi maamang tamang raja ulun, satabi mainang inang soli padang, satabi di hamunan otangan nama sahutan narotu pesta uju bianak nanyon dungau dur behami doh parboruon madapon tau kamu tulang di pamoryon kanai pasahaton binti paraku mo. Di bagas joron itu hani ima sian disilani neng mangulus pasamo to memahami Tuhamu lain nami do iboto nami ba sayang giyak ma asi rohani Tuhani Tuhamu lain nami do iboto nami tujuluan niarion songon atau pas sama donon nami ador halukang maninna togu-togu ni lobu ador hati di maninna togu-togu ni horbo batu dia pihamu mangalaka setu hatama nama masuk-masuk songoninang pengen sahur matua mahamu sari matu sahur matua mahamu lek kudot ibotokku pangudu pahupu sahat tu namar nini sahat tu namar nono saat solu sahat tu potean tu tiga ras di pasat tani mang uloson tulek kudot ibotokku las marohamuna utima jadi Ulos pasabaton, ulos na ulin si kacang rapuo. Pasahatok kumatuholay sila sapon, pasahatok kumatuhoy to pinariho. Panginoon tutuhan, marhite-hite, ulos pasabaton. Ang iya mahimas-himas jala horas-horas, jala pemping saur matua hitale. Iya, sebut tangan berupa paha. Lele di tano
Iya, sambil jalan ke bawah. Tunggu Paromaini. Oke, boleh turun pelan-pelan. Boleh kita berikan tepuk tangan kepada kedua mempelai. Luar biasa suaranya. Nuang pena ay nungaro pero kapi helaki tina manjao jako mapasu pasui na toropi firmatoni burjuma na boruku batu resi ado pambi sayunang lupa howilang manurusi matuami asa tada berupa pahako sikaru nari dolok di purbatu tubuh anak dohot baru jala sahat sangur batu dan yang lima baruku boru hasiaku, boru panggoaraku, boru pak pahan nauli, radot mahomar si majua, asata daho boru ni raja, boru pak pahan nauli, tepuk tangan buat boru pak pahan, dohot hela siregar. Ingot papa dan nadi undupi nadi jolo panditai tuna soja di nomar sirang di hamatean dai nangi dai kuani tubuhan koru
calo. Di dua-dua teh nggak sabe akan sinakap ni rohamuna teh. Terlalu mau video boruku boru hasian boru pangguara juga. Ya teh. Songoninang diho elah. Jadi mulai sonari dang juom mau biau tulang teh. Amang si matua do ate. Jadi hasau boto naung adong helak kuat teh. Jadi unang be jo tulang. Anggo berekku nggak bahat. Jadi anggo helakku holak podo. Dok majo amang. Lalu di sister. Jadi dang dono mau be tulang. Jadi sadarion nggak sada hamu nak kening songon hatani pandita dengan mahamu masih haholong mahamu ate. Jadi tubuhan anak tubuhan boru mahamu. Jadi dison adong ulos hela nimna. Anggo madokon dang ulos helaon. Alahamu na dua do ulosokku. Jadi bidohonokku maun ulos sape tua teh. Asa sape tua hamu masih haholongan. Maranak marburu. Peng-peng saur matua teh hamu. Iya mah tuh. Tujuan ngion. Jadi oras-oras mamu songoni. Jadi dokom hatam. Buat buruku Gabriela dan Hela kami si Saud Ciregar. Ini sekarang kalian bukan lagi dua, sudah satu. Kiranya Tuhan memberkati buruku dan Hela kami. Bersukacita lah ya. Karena kita udah diberikan Tuhan damai sukacita. Jadi kita nggak perlu lagi sedih, nggak usah nangis. Ya. Jadi Tuhan memberkati rumah tangga boru kami. Kami titip boru kami kepadamu Regar. Jagalah boru kami ini sehat dan panjang umur. Tidak ada yang satupun yang memisahkan kecuali maut. Tuhan memberkati. Amin. Dan panjang umur kita semuanya sehat-sehat. Botima. Somaho siang poso Otmaho siang tua Sadarion menjawab pasu-pasu siap Tuhan di gerejai berhat maho berhat maho rapon helaki siang nadua
maho, gabe maho, gabe maho, gabe maho, gabe maho, gabe maho, rapon elaki, gabe maho, gabe maho, gabe maho, gabe maho, gabe maho, gabe maho, rapon elaki, gabe maho, gabe maho, gabe maho, gabe maho, gabe maho, gabe maho, rapon elaki. Kalau adong ulaon isi regar, ulaon habatakon kepakiom mudoda asa takaso naoloh mengurupi ate. Jadi saya mamu mutima. gabe maho boru, gabe maho boru, gabe Yang gomadar helaon ikodobo adonmu tu parada todi. Yang gomadar helaon ikodobo adonmu tu parada todi. masih papos. Si papos rohana hitam, hitam dua Asia, so jadi sirang kita, so sinirang di hamatea, hidup pahit Tuhan imam. Hitana dua ram saudara, marsi papos rohana hitam, hitana dua Asia, tung soja